Tij kev txom nyem pub rau tag kis. Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua. Kuv zoo siab uas nej los koom nrog kuv mloog dab neeg neej neeg nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv ho yuav los tham ib zaj neej neeg uas yog tham tuaj ntawm ib tug phauj. Tus phauj no kuj tham tuaj hais tias lub neej twb laus tag li no los tseem nco ntsoov txoj kev txom nyem lub neej yuav hluas lub neej yuav ntuj quaj qab. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej ho los nrog kuv koom mloog tus phauj zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus, seb ho yuav tham mus xaus zoo li cas. Nyob rau lub sij hawm uas thaum kuv tseem me, ces peb lub neej mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb coob coob kawg nkaus li, peb nyob rau toj siab. Txhua txhua hnub peb kawm ntawv es peb lawj ntawv los txog peb yuav tsum tau mus thov kav tsawb thiab mus de zaub npua. Mus de zaub npua los txog ces yuav tau los pub qaib pub npua ua hmo noj thiab. Thaum ntawd kuv txiv khi nyuj khi twm coob coob rau peb thiab. Ces peb ob peb tug viv ncaus thiab peb ob peb tug nus thiab, peb lawj ntawv los ces peb sib faib mus de zaub nyuj thiab mus thov kav tsawb mus de zaub npua tej. Leej twg xub los txog ua ntej ces leej twg yuav tau los ua hmo noj. Cov uas mus deb deb es tsaus ntuj mam li los ces los txog twb tsaus ntuj lawm. Peb lub neej peb lam kawm ntawv xwb tab sis mas peb khwv khwv tas zog tas zog li. Thiab peb muaj ib co kwv me coob coob, ces peb lam mus kawm ntawv xwb. Kuv tej nus thiab kuv cov niam laus lawv ces kuv muaj ib tug niam laus tsis kawm ntawv. Ces kuv tus niam laus ntawd niaj hnub niaj hnub nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb, ho kuv thiab kuv cov nus peb ces peb kuj kawm ntawv. Tab sis mas peb kawm ntawv, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsuas yog ev tus me nyuam, peb tus kwv mos mos mus ua teb xwb. Tus uas loj zog lawm ces cia rau peb ev mus kawm ntawv. Mas xyov li los thaum ntawd peb kawm ntawv ua cas yuav txawj txom nyem tiag tiag li. Peb mus ces kuv tus nus ev ib tug me nyuam ho kuv ev ib tug thiab. Ev ib leeg ib tug me nyuam mus ces mus txog ces muab txo coj los zaum rau ntawm yus ib sab ces yus kawm ntawv thiab, yus ho ntxias yus tus kwv thiab. Es lam lub koob kawm ntawv xwb, yus mas zov me nyuam ib hnub ib hnub li, me nyuam mas quaj quaj taug tas zog tas zog thiab. Lub sij hawm uas yog tias yus tej kwv tso quav tej los yog tias lawv yuav noj mov tej ces yus yeej tau tawm los mus sab nraud li lawm, lawv txawm yuav kawm ntawv mus zoo li cas los kav liam li. Thaum ntawd peb kawm ntawv rau toj toj siab ces peb tej niag hoo hia los phem phem tas zog tas zog thiab. Mas xyov li los txhua txhua hnub vas cas peb mus mas thaum ntawd peb lub zej lub zos lawv tseem tso tso me es thiab. Hnub vas cas peb mus mas quav me es mas ntau ntau tas zog tas zog li. Ces yog hais tias leej twg xub mus los yog leej twg yog nuaj thib ib ntawd no ces yuav tau mus yawm cov quav me es ntawd mas peb lam mus zaum hauv tsw quav me es tsw zis me es ntxiag xwb los yuav tau ev yus tej kwv mus nyob rau hauv thiab. Tej niag tsev hoo hia phem phem dab dab tuag, muab cov niag ntoo phua phua coj los xov es txij duav xwb, yav saud ces twb tsis muaj dab tsi, tsuas yog vov nqeeb rau pem saud. Lub caij ntuj no mas no no tshaj plaws li. Thaum ntawd peb tsis tau muaj tsho tiv no thiab, ces ib leeg kauv ib daim nyuag tab pam mus kawm ntawv. Mus txog ces yus muab kiag daim pam kauv kiag yus lawm ces zoo nkaus ho sov so ho kawm tau ntawv. No no yus tej tes tej ko taw mas tu ziav tag, tes mas twb sau tsis tau ntawv li. Ces muab tes coj mus nkaum rau hauv yus daim pam lawm ces ib me chim mam li sau tau ntawv. Ua cas ib me chim xwb yus txhais ko taw es txias txias tu ziav tag li. Ces thaum ntawd kuv cov nyab cov me nyuam thiab cov nyab sab nraud xwb kuj tsis yog nyab tsev thiab. Lawv ces pais ces lawv nqa ib leeg ib lub pob zeb loj loj, loj zog nrig tej ces lawv muab ci. Ci ces lub pob zeb kub kub ces lawv muab coj mus tso rau hauv qab rooj ces lawv txhais ko taw ces yeej tsaus rawv lub pob zeb ntawd. Tej thaum ces lawv ci ib lub pob zeb loj tsawv tsawv ces lawv coj mus tso saum lub rooj zaum ces sau sau ntawv ib pliag muab yus txhais tes coj los tuav lub pob zeb ntawd ib pliag kom txhais tes so, es thiaj li sau tau ntawv. Mas xyov ua cas thaum ntawd es yuav mus no tag npaum li tsis tau muaj fais fab thiab. Ces tsuas yog hais tias tsaus ntuj los ces taws cov niag teeb roj av lossis taws cov niag teeb roj npua xwb. Ua ib lub niag tais es tuaj ib tug tes rau ces muab ib tug txhob xeeb tso rau hauv ces hliv roj npua los yog tias roj nyuj tso rau ces taws li ntawd xwb. Thiab lub caij no mas no no tas zog tas zog li. Los nag kom tsis pom huab nti, nkag kiag rau pem tej hav zoov mas lwg mas nrov tsis tsuag xwb. Peb nyob rau toj toj siab hav zoov loj loj tas zog tas zog li. Ces zoo nkaus ib xyoos ntawd ces yeej tsis tshua muaj lub caij ntuj so li, zoo nkaus yeej hnov no li no tas niaj tas xyoo xwb. Thaum ntawd nyob rau peb lub zej lub zos lawv tsis pub peb ntov ntoo kiag thiab ces hav zoov loj loj kawg nkaus. Nyob rau ob cag ob ncig ntawd ces hav zoov ntsuab xiab tsaus nti xwb. Lub sij hawm uas yawg nyuam qhuav sawv ntxov ntawd mas no no tas zog tas zog li, yus ntshai ntshai ib tsam yus tau mus zov npua. Zov npua mas no tshaj plaws li. Tej tes tej taw mas tu zias tag los npua yeej tsis txawj noj tag li. Zov zov tshwm tag kis los txog mas tes taw txhav tag li. Mas thaum ntawd yus me me thiab mas yus ntshai ntshai ib tsam yus tau mus zov npua, mas yus yuav tsum xub xub sawv los yus sawv los cub mov thiab los tso zaub npua es yus thiaj li tau los nyob ze lub qhov cub thiaj li tsis tshua no no yus. Yog koj sawv tom qab ces koj los txog koj yuav tau mus pub npua mus zov npua lawm ces yuav tsum tau xub xub sawv xwb. Tsis paub hais tias yog ntuj los nag los yog ntuj tshav li, ntuj tshav ntuj nag los yeej yuav tau mus ua tej qav tej num li. Txog kiag vas xaum vas thiv thaum twg ntuj los nag kom si, kuv thiab kuv cov nus thiab peb sawv daws mus luaj pob kws mas ntuj, luaj pob kws ib hnub los nag yeej kom si ib hnub li. Ces peb tiv tiv nag thaum xub ntej mas no no tsheem li tsheem xwb ib chim, mas zoo nkaus cav ua sov sov tuaj thiab ua rau yus tib tug ncho pa lug. Ho zoo nkaus cav sov tsawv tsawv tuaj ib chim ho rov no dua. Xyov ua cas thaum ntawd es yuav mus khwv tag npaum li. Ntuj los nag los tsis paub so, tej laus hais tias kom ua ces ua xwb. Peb lub neej khwv khwv kawg nkaus. Kawm kawm ntawd tau muaj li tsib lub xyoos kuv kawm ntawv tag hauv tsev, hauv peb lub zos lawm, ces kuv yuav tawm tuaj mus kawm nyob rau lwm lub hoo hias. Vim rau qhov peb lub zos ces muaj txog hoob tsib xwb ces peb yuav tau tawm tuaj mus kawm nyob rau lwm qhov. Ces kuv tawm tuaj mus kawm nyob rau lwm qhov, kuv niam thiab kuv txiv nkawd rau kuv hais tias nkawd tsis pub kuv kawm lawm. Yog kuv kawm thiab es lawv coob coob es peb yuav ua cas khwv txaus noj. Kuv hais tias cia kuv mus kawm. Kuv kawm es kuv mam li rau rau siab kawm ntawv, kuv txhob ua si kiag los kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias koj rau rau siab kawm ntawv tau kawg, tab sis txog thaum peb tsis muaj zaub muaj mov noj lawm peb yuav noj dab tsi? Ces kuv quaj quaj rau nkawd, nkawd hais tias yog li ntawd koj mus kawm, thaum twg peb ua teb tsis tag ces koj tawm los nrog peb ua teb. Kuv tias ua li ntawd los tau. Kuv tuaj mus kawm ntawv kuv rau rau siab tas zog tas zog. Kuv mus kawm ib vas thiv kuv los txog kuv niam hais rau kuv tias tsis pub koj mus lawm, koj yuav nrog peb ua teb. Kuv tias niam, kuv ntshaw kawm ntawv li ces kuv mus kawm ntawv. Los kuv niam tias es peb twb tsis muaj nyiaj, peb twb tsis muaj mov, koj yuav ua cas mus kawm? Kuv tias cia kuv mam li khwv kuv mam li kawm. Ces kuv los nrog kuv niam lawv ua teb hnub vas xaum, ces hnub vas thiv ces kuv mus ntov taum ntaj thiab mus dam tej niag plawv taum ntaj, mus lob cov niag lauj vag thiab mus xawb zaub txhwb, mus xawb zaub tom tej teb, ces kuv ev mus muag. Peb mus kawm nyob rau hauv peb lub hoo hias hauv mas muaj nplog coob xwb ces koj mus ces koj ev ib kawg zaub ib kawg nplais taum ntaj ntsis taum ntaj no mus ces koj ev mus txog tau hoo hias ces nplog twb muab pab yuav tag lawm. Ces koj twb tau me ntsis nyiaj los mus kawm ntawv. Ib vas thiv ntawd thaum ntawd nyiaj tseem muaj muaj nqis thiab. Koj ev ib kawg nra ntawm no mus muag koj twb tau txog li ib ob phav lawm ces twb txaus koj yuav ntawv sau, yuav xaum sau lawm thiab. Ces lam nyob nyob li ntawd lwm vas thiv los txog los rov qab los ua li qub dua thiab. Los nrog niam thiab txiv lawv ua teb ib hnub ces hnub uas sawv daws yuav mus kawm ntawv zom zaws, ces yus tab mus nrhiav nra, mus ntov pob tsawb liab los yog tias mus de tej niag ntsis txiv phab las los yog ntsis mam nuav, thiab de cov niag txiv qaum dub dub ntawd coj mus muag taug kev. Ces koj mus mus txog tom hoo hias koj twb muag tag lawm, koj twb tau kis puav lawm thiab. Kuv mus kawm ntawv ib sim neej kuv yeej ev rawv lub kawm xwb, kuv twb tsis zoo li luag tej mus kawm ntawv yuav ev lub hnab li. Luag tej ua cas luag tej mus kawm ntawv es luag tej ev lub hnab khwv khwv, ho muab txhuv rau hauv lub hnab es zoo nkaus li mus ua lag ua luam thiaj li zoo nkaus mus kawm ntawv. Ho kuv mus kawm ntawv ces zoo nkaus li kuv mus tom teb xwb, zoo nkaus li kuv mus taj laj xwb. Thaum ntawd nyob rau ntawm peb lub zos mas sawv daws tuaj mus taj laj ces yeej nrwb tej niag khoom txiv laj txhiam xwm ntawm no coj mus muag rau hauv taj laj. Ces txhua txhua vas thiv kuv los kuv yeej tau ev nra mus muag es thiaj tau nyiaj rau kuv mus yuav ntawv yuav xaum sau li. Kuv kawm ntawv ib xyoos no tag kuv niam hais rau kuv tias lwm xyoo tsis pub koj kawm lawm, koj yuav tau los nrog peb ua teb xwb. Kuv xav tias ab, ntshe kuv yuav tsis tau kawm ntawv lawm tiag los ua cas. Kuv taij taij ua txog lub caij kawm ntawv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, koj rau rau siab ua teb, yog tias txog lub caij mus kawm ntawv ua teb tag no ces koj thiaj tau mus kawm ntawv, yog tias ua teb tsis tag no ces koj yuav tau ua teb. Ces rau rau siab mus nrog kuv niam lawv dob nplej las nplej ces thaum ntawd yog tias ua tag ces lawv mus sau npe kawm ntawv zom zaws ces kuv thiaj li tau nrog lawv mus. Tab sis mas kuv niam mam dag ib xyoos dhau ib xyoos hais tias kuv kav tsij mus kawm ntawv, thaum thawj ua teb tsis tag ces kuv yuav tau los ua teb xwb, mas kuv ntshai ntshai tas zog tas zog li. Zoo nkaus li peb lub neej kuj muaj nyuj muaj twm, muaj tsiaj txhu nroo ntws thiab, tab sis mas xyov ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tsis tshua muab nyiaj rau kuv thiab kuv cov kwv peb mus kawm ntawv li. Kuv txiv yog ib tug neeg uas cem cem tau thiab, tab sis mas tsis tshua cem rau yus hnov, tsuas yog cem rau kuv niam xwb. Kuv muaj ib tug nus uas yog yau kuv, nws kawm ntawv keej keej kawg nkaus thiab. Nws tuaj mus kawm ntawv mas txhua txhua zaus mas nws yeej tsis hais kuv txiv li, nws tsuas tias kuv niam, kuv xav tau npaum no nyiaj, peb yuav coj mus them nej khu. Ces kuv niam mam li muab xwb, yeej tsis muaj ib zaug es kuv yuav pom nws mus taij hais tias kom kuv txiv muab ib qho nyiaj li. Kuv los yeej tib yam nkaus thiab. Kuv yeej tsis tshua taij nyiaj ntawm kuv txiv li. Thiab tsis tag li ntawd los kuv yeej ev nra tuaj mus muag, ev tej niag khoom tuaj mus muag ces kuv kuj tau phav puav lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis tshua laib muab rau kuv lawm. Ho kuv tus nus ces nws yog ib tug me nyuam tub hluas ces nws txaj txaj muag kawg nkaus. Tuaj mus kawm ntawv luag tej ua khwv li khwv es yus yuav ev ib kawg zaub tuaj mus muag taug kev ces kuv tus nus ua tsis tau. Tab sis kuv yog ib tug me nyuam ntxhais kuv ua tau. Ua li no los yus khwv nyiaj rau yus xwb, ces txawm yog lawv yuav hais li cas los kav liam, maj mam peem ib hnub twg lub neej yeej yuav zoo xwb. Ces kuv tuaj mus kawm ntawv tau ob lub xyoos ces thaum ntawd kuv ib tug niam hluas ho kawm tag hauv zos thiab, nws ho yuav tuaj mus nrog kuv kawm nyob rau nram nroog lawm thiab, ces thaum no kuv kuj tau khub lawm. Sawv ntxov tsees ces yus tej viv ncaus lawv noj tshais tsuag tsuag tag lawv ntim loo hnab lawv tuaj mus kawm ntawv lawm. Ho kuv thiab kuv tus niam hluas wb ces noj tshais tag wb tseem yuav mus nrhiav nra, mus de zaub tom teb, mus de zaub txhwb coj los khi ua tej pob tej pob. Mus saib tom teb puas muaj tej niag taub ntxuav yias los yog hais tias puas muaj tej niag ntsis taub ntxuav yias, ntsis maj xus tej, es wb muab coj los khi los yog muab ntim ua tej hnab tej hnab ces wb mam li ev tuaj mus. Ces yog twb yog tav su ntawd wb mam li tau tuaj mus kawm ntawv. Wb tuaj mus txog nram hias ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces wb tuaj mus txog lawv twb yuav wb tej khoom tag lawm thiab ces wb kuj tau me ntsis nyiaj lawm thiab. Wb ua li ntawd lwm vas thiv wb ho rov qab los. Los txog ces wb rov qab los mus yos nceb. Thaum ntawd mas lawv yuav yuav tej niag nceb ntswm thiab nceb tawv yaj thiab nceb txhais thiab. Ces yus los mus yos tej niag nceb los mus nrhiav nra ntawd ces txog hnub yuav mus ntawd ces yus thiaj li tau nra es mus muag thiab thiaj li tau nyiaj mus kawm ntawv. Xyov ua li cas thaum ntawd lub neej yuav txom nyem ua luaj li, koj tsis ua npaum li ntawd ces tsis tau kawm ntawv li. Ua cas mus kawm ntawv es pom luag tej yuav noj qhob noom thiab noj kej lej zom zaws, ua cas yus twb tsis tau saj ib zaug, twb tsis tau vim ib zaug noj es qab li cas. Peb mus nyob rau lub teb chaws sov sov kawm ntawv rau hauv nroog es sov sov tas zaj tas zog mas yus tej phooj ywg yus tej viv ncaus mas ib sij yuav ib tug kej lej noj. Es yus xav tias ab los niam noj cov ntawd es qab npaum cas, tab sis mas twb tsis muaj nyiaj ces kav liam, hnub twg muaj nyiaj mam noj. Los yog hais tias lwm vas thiv kuv mam li ev nra kom ntau ntau es kuv tuaj kom seem ib qho kuv mam li muab yuav rau kuv tus niam hluas wb noj seb qab li cas. Ua cas lwm vas thiv es ev nra tuaj muag tag los kuv khuv xim nyiaj thiab. Xav tias yog kuv muab yuav ib tug kej lej noj kuv yuav muab yuav twb tau ib tug xaum sau lawm, los yog tias twb tau ib tug ib phau ntawv sau lawm, ces kav liam txhob muab yuav thiab. Mas ua cas luag tej kawm ntawv es luag tej hnav tshiab tshiab hnav khwv khwv xwb, kuv tus niam hluas wb hnav khov khov hlab, lawv tsuas wb tau nrog luag tej kawm ntawv. Wb ntshai hais tias tsam wb tsis tau kawm ntawv, ces wb peem tas zaj tas zog kom wb tau kawm ntawv xwb. Wb tuaj mus kawm ntawv xyoo ntawd tag ces kuv twb kawm ntawv mos xam lawm, kuv tus niam hluas nyuam qhuav kawm ntawv yog mos neej xwb. Ces kuv hais tias wb mus nyob hauv phav lawv yeej zoo kawg, tab sis mas wb twb muaj ib tug nyab lawv nyob ntawd ces wb los nrog lawv nyob ntawd, kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua ib lub me nyuam tsev tso wb mus nyob rau ntawd. Ces nkawd hais tias ua li ntawd los tau, ces nkawd thiaj mus ua tau ib lub me nyuam tsev, kuv thiab kuv tus niam hluas wb mus nyob rau ze ntawm peb tus nyab lawm. Ces wb kuj mus ntawd rau tom hoo hias kuj yog deb tsawv tsawv thiab, thaj tsam li ntawm 4 las 5 las ces sawv ntxov ntxov mus thiaj li mus tag xwb. Tab sis mas nyob rau ntawm uas qhov wb mus kawm ntawv ntawd mas lawv ua pob kws ntau ntau muag tas zog tas zog. Thaum uas lawv ntaus pob kws tag es tshuav cov quav pob kws daj rhuv xwb, ces kuv tus niam hluas thiab kuv thiab muaj peb ib tug nyab tus ntxhais thiab, peb sawv daws mus xawb nplog cov pob kws. Nplog mas ntais pob kws phem phem, ces koj mus xawb ntais pob kws no, ces koj mus ib tav su los yog tias koj lawj ntawd los 3 moos ces mus txog ces koj xawb xawb ua tsaus ntuj xwb ces twb tau ib leeg ib pheej kawm es los thiab. Ces coj los rham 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 hmo ntawd ib hmos ces twb tau muaj li tsib rau lus lawm, lwm hmo los rov los txog rov mus xawb pob kws dua thiab. Ces lub caij nplog ntais pob kws ces peb niaj hnub niaj hnub mus xawb pob kws. Ces ib xyoos twg no yus kuj yuav tau daim puav. Thaum ntawd pom lawv hnav cov ris xej uas lawv niaj hnub hnav mus npus mas xyov cas yuav mus ntshaw tag npaum li. Peb mus xawb xawb nplog cov pob kws peb kuj yuav tau ib leeg ib lub ris, xav tias xyoo no txog npus ces peb yuav tau hnav mus ua si. Tab sis txog npus ces phav ntawd lawm thiab ces yuav tau los mus pab niam txiv lawv ua liaj ua teb thiab ces tsis tau mus lib npus kiag li. Ces nyob rau xyoo tom qab kuv hais kuv niam nkawd hais tias, Niam, wb xav xav ua ib qho teb, ua li ntawd neb puas kam mus xauj ib qho teb rau wb ua? Wb mus nyob es vas xaum vas thiv los yog hais tias lawj ntawd los wb mam li mus ua, wb mam li mus nthua nroj es kom txog lub caij muag pob kws wb thiaj li tau me ntsis thiab. Nkawd tias seb neb ua puas tau xwb mas. Neb ua tau ces mam li ua, yog ua tsis tau ces txhob ua, tsam luag teb luag chaw hais. Kuv hais tias ua tau kawg, thaum no mas kuv twb me nyuam hluas nkauj lawm thiab. Nkawd mus xauj ib thaj teb rau wb ces thaum ntawd mus cog cov pob kws tag, cov pob kws twb loj loj lawm. Ces ua cas peb muaj ib tug phauj, ces nws tham tham Hmoob Meskas ces nws tau tau nyiaj kawg nkaus li. Ces peb ib tug nyab uas yog wb mus nyob ze ntawd nws thiaj li hais rau wb hais tias, Neb txom txom nyem li, es neb mus yuav ib leeg ib lub xov tooj es mus kom tus phauj ntawd tiv tauj Hmoob Meskas rau neb tham, es kom neb txhob txom txom nyem thiab, cas neb yuav khaub hlab tag npaum li. Neb tuaj thaum twg mas neb ev ntsa tuaj muag xwb. Tuaj muag tag neb thiaj li tau ib qho nyiaj mus kawm ntawv, thiab neb niaj hnub mus xawb pob kws xwb es ua rau kuv hlub neb dhau lawm. Ces kuv hais tias, Es yog li ntawd es yuav ua li cas thiaj li tau xov tooj? Kuv tus nyab hais tias, Rau rau siab mus nthua neb cov pob kws es pob kws ntais tag ces neb yeej tau xwb. Ces wb rau rau siab ua wb qhov tej pob kws ntawd thiab xyoo ntawd muab muag tag ces wb yuav tau ib lub xov tooj teeb taub uas yog xov tooj txawb rau hauv tsev xwb coj los txawb rau hauv. Ces wb txawm mus kom peb tus phauj ntawd tiv tauj Hmoob Meskas rau wb tham. Ces nws txawm tias, Neb kawm ntawv thiab neb tham tsis tau li. Peb cov tham tham Hmoob Meskas no mas zaum tham tsheej hnub tsheej hmo li los yeej tham li, ho nej niaj hnub niaj hnub mus kawm ntawv yuav cas tham tau. Wb hais tias, Kav liam, lam tiv tauj seb wb tham puas laib, wb tham laib los wb mam tham, tham tsis laib los kav liam. Ces nws thiaj li hu rau nws tus hluas nraug tias, Peb muaj ob tug ntxhais nws xav tham Hmoob Meskas thiab, ua ntawd nws puas muaj tej phooj ywg es xav tham ntxhais Hmoob Nplog? Ces nws tus hluas nraug no thiaj tias cia nws mam nug, nws kuj muaj ib co phooj ywg ua hauj lwm ua ke thiab, ces nws mam muab npawb rau lawv. Ces thaum ntawd ua cas tsis ntev ntawd xwb thiaj li muaj ob tug Hmoob Meskas hu los rau wb lub xov tooj, ces thaum ntawd wb thiaj li pib tham Hmoob Meskas. Wb tham Hmoob Meskas, tab sis mas wb mus kawm ntawv ib hnub los txog ces wb tseem yuav mus ntais pob kws thiab, ntais pob kws los txog, maub los txog mam li los ua hmo noj. Ua hmo noj tag ces ho yuav twb yuav saib ntawv thiab, Hmoob Meskas ho hu los thiab mas khwv khwv tshaj plaws li. Hmoob Meskas tsis yog tias yus tham zoj xwb yuav tau nyiaj. Lawv los yeej tham thaum twg lawv paub yus lub siab lub ntsws, yus tsis dag lawv lawm tiag lawv thiaj mam muab me ntsis nyiaj los rau yus thiab. Tej tug lawv muaj dej siab yus tham mus ntu puav xwb, lawv hais tias nej nyob rau Nplog teb nej txom txom nyem, nej xav tau dab tsi ces mam li pab me ntsis nyiaj los rau nej. Ces yog tham tau tej tug txawj xav, ces tham tsis ntev xwb lawv kuj muab me ntsis nyiaj los pab yus lawm thiab. Ces dhau lub caij ntawd es xawb xawb pob kws thiab wb ntais pob kws muag tag ntawd los ces tsis muaj dab tsi ua los wb txawm tsis tshua muaj nyiaj los tawm npav rau hauv wb lub xov tooj, ces Hmoob tsis tshua hu tau rau wb lawm. Ces thaum ntawd kuv tham tau ib tug Hmoob Meskas, tej zaum nws hnub nyoog yeej laus lawm thiab, mloog nws lub suab lus tham xwb mas zoo nkaus nws yeej laus laus lawm thiab. Tab sis txom nyem dhau lawm, xav hais tias yog nws kam tham thiab nws kam yuav tiag kuv yeej kam yuav nws. Tsuas kuv lub neej txhob txom txom nyem xwb, txawm yuav laus los tsis kheev. Ces kuv pib tham kuv tus Hmoob ntawd los, ces ib lub hlis twg nws kuj muab ib qho nyiaj me me los mus rau kuv yuav xaum yuav ntawv sau thiab. Nws kuj pab tau kuv qho me ntsis thiab. Nws hais rau kuv hais tias, nej puas txom nyem, nej lub neej zoo li cas? Kuv hais tias, peb lub neej cas tsis pom qab tham qhia koj. Kuv thiab kuv tus niam hluas wb ces wb mus tsev txhua txhua vas thiv, wb tuaj ces wb yeej laib es zaub tuaj muag wb mam li tau me ntsis nyiaj los mus yuav ntawv sau xwb. Ces tus Hmoob no nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus thiab. Ces nws hais tias yog li ntawd kuv tus niam hluas zoo li cas puas tau loj? Kuv tias loj tsawg tsawg lawm thiab. Nws puas tau kam tham Hmoob Meskas? Kuv tias tsis paub thiab, yog tias muaj tus tham tej zaum kuj tham thiab. Ces nws hais tias nws nrhiav ib tug Hmoob Meskas rau kuv tus niam hluas tham, nws thiaj li nrhiav tau nws ib tug phooj ywg los nrog kuv tus niam hluas tham. Ces thaum ntawd wb ob leeg koom tib lub xov tooj xwb, ces tham thiab tham ces wb lub xov tooj tsis tshua kav fais lawm. Vim tias nws tham tag nrho ces kuv tham, kuv tham tag nrho ces nws tham, ces ua xov tooj kub lug xwb, xov tooj ces yog xaj raws thiaj li tham tau xwb. Ces thaum no wb mas ntshaw ntshaw xov tooj tas zog tas zog li. Kuv hais rau kuv tus niam hluas tias, wb lub xov tooj fais tsis kav lawm, zej no wb tsis muaj nyiaj xyov wb yuav ua li cas. Lwm xyoo wb rov qab ua teb pob kws dua wb mam li yuav ib leeg ib lub xov tooj uas nqa ntawm tes. Tab sis mas yuav tos tsawg xyoo, yuav tos thaum twg mam li txog lub caij ua teb dua mam li tau ib cim qoob es mam li tau muag dua, ua li thaum wb thiaj li tau nyiaj los mus yuav xov tooj. Ces thaum no kuv tus Hmoob Meskas thiaj hais rau kuv tias, yog hais tias koj txom nyem thiab koj tsis muaj xov tooj lawm ces kuv mam li yuav ib lub rau koj. Nws thiaj li xa tau ib qho nyiaj los kuv yuav tau ib lub xov tooj ntawm tes rau kuv niaj hnub nqa, tab sis thaum ntawd ces tshuav kuv tus niam hluas tsis laib xov tooj li. Nws los tham lub hauv tsev ces nws muab xaj rawv zaum rawv tham tsheej tag hmo, tsheej xuab moos los nws yeej zaum rawv ntawd tham li. Ces txog 10 lub hnub yug ces kuv tus hluas nraug no tseem xa tau ib qho nyiaj los mus rau kuv. Yuav ib txoj saw los tau, yuav dab tsi los tau, nyob ntawm kuv nyiam xwb. Yuav ib qho khoom plig rau 10 lub hnub yug. Yog nws nyob ze nws yeej yuav rau kuv lawm, tab sis nyob deb deb ces nws xa nyiaj los kuv mam li yuav xwb. Ces thaum no tsis tau paub mus nqa nyiaj thiab. Peb tsuas yog hais tias xa los rau hauv tub pais xab nis xwb ces wb yeej nqa hauv peb tus phauj tus lub tub xwb. Txhua zaum ces yeej yog wb mus nqa hauv xwb thiab nws mus pab nqa rau wb. Ces zaum ntawd ces yog zaum uas nws xa ntau dua ntais, nws tseem xa tau 300 dollar. Ces nws txawm xa los rau kuv, koj mus nqa es koj mus yuav ib yam dab tsi rau koj. Ces kuv thiaj li tias ua li ntawd los tos kuv mam li mus nqa. Ces thaum ntawd xa los hauv tub pais xab nis xwb. Ces kuv tus phauj, kuv hais rau kuv tus phauj tias kom wb mus pem tub es nws nqa tus ntu kab ces thiab wb mus qhib tub pais xab nis. Kuv tus phauj thiaj hais rau kuv tias yog li ntawd koj tus Hmoob xa nyiaj rau koj los? Kuv tias nws xa me ntsis thiab. Nws tias xa npaum cas, kuv tias xyov tsis tau paub li, mus qhib seb muaj npaum cas xwb. Kuv yeej paub tias kuv tus hluas nraug xa 300 los rau kuv lawm, tab sis kuv tsis tau qhia rau peb tus phauj. Ces nws hais tias hnub ntawd nws tsis khoom, ces hnub tom qab wb mam li mus. Tab sis mas yog hnub tom qab los no ces kuv kawm ntawv lawm thiab ces kuv tsis khoom mus lawm. Ces kuv txawm tias ab, yog li ntawd tag kis kuv tsis khoom lawm thiab yuav ua cas? Nws tias yog koj tsis khoom kuv mam mus nqa los tau. Ces nyob rau tag kis ces nws txawm sawv ntxov mus, nws nqa kab ces mus qhib tub ces kuv tus hluas nraug nws yeej xa nyiaj los tiag thiab. Nws muab ntim rau lub xoos ces nws txawm muab qhib tag ces nws txawm lauj tau 100 lawm, ces tseg tau 200 rau kuv xwb. Nws nqa los txog nws hais rau kuv hais tias koj tus hluas nraug nws muab tau ib qho nyiaj los rau koj. Kuv tias muab npaum cas? Xyov a, tsis paub a, kuv twb tsis tau thuav saib. Tab sis mas nws twb muab thuav saib tag nws twb rov qab muab lo rau lawm. Cas kuv muab coj los saib ua cas lawv yeej muab lo zoo zoo, tab sis mas cas zoo nkaus li twb muab tev ib lwm lawm. Ces kuv muab coj los saib ua cas tshuav 200 xwb, kuv txawm hu rau kuv tus Hmoob hais tias tij laug, ua cas koj xa npaum cas nyiaj rau kuv xwb, hnub koj twb tias koj muab 300 ua cas ho pom 200 xwb? Tus tij laug no nws hais rau kuv tias kuv yeej xa los rau koj lawm tiag tiag. Ces kuv hais tias twb tsis pom. Nws tias puas yog koj mus nqa kiag mas? Kuv tias peb tus phauj mus nqa xwb. Nws hais tias yog li ntawd tej zaum ntshe koj tus phauj muab lawm los kuj paub tsis tau. Ces thaum ntawd tsis pom tes thiab tsis pom qab hais xyov yuav hais li cas, ces kav liam ua ib siab tsis hais tsam sib tu siab. Ces txawm tsis hais ces kuv txawm muab coj mus yuav tau ib txoj me nyuam saw me me rau kuv ua kuv lub hnub yug. Ces dhau ntawd los ces xyov ua li cas kuv tus Hmoob Meskas txawm tsis tshua hu los rau kuv lawm. Ces thaum twg yog tias kuv hu rau nws ces nws thiaj li teb kuv xwb, yog kuv tsis hu ces nws tsis teb li. Ces kuv thiaj li muab kuv tus Hmoob Meskas ntawm no nug hais tias yog ua li cas koj thiaj li tsis teb kuv, koj thiaj li tsis hu rau kuv li lawm. Ces kuv muab nws nug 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 ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias kuv kuv tsis paub hais tias kuv nyob ib rab ntuj xyov kuv tham neeg yuam kev los tsis yuam kev li. Tiam sis mas muaj ib tug ntxhais hu xov tooj rau kuv hais tias, koj yog ib tug ntxhais tuaj nyob kawm ntawv es tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv nyob deb deb, koj yog ib tug neeg tsis tshua txim txiaj heev, seb kuv puas tham, tham los zoo tsis tham los zoo. Thiab koj yog ib tug ntxhais uas tawv tawv ncauj kawg nkaus li, kawg koj tej nyab tej nus twb hais tsis tau koj. Ces kuv tus Hmoob Amelikas nws hais ntau tsav ntau yam rau kuv, ces thaum no kuv cia ib chim kuv quaj kiag, kuv hais tias tus ntxhais ntawd lub npe hu li cas. Ces thaum xub ntej mas nws yeej tsis kam qhia kuv thiab, ua cas kuv taij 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 ib chim nws saib kuv quaj quaj hav heev lawm tiag tiag, nws thiaj li hais tias, tus ntxhais es lub npe hu li no. Kuv hais tias, yog tus koj ces yog peb tus phauj xwb. Es nws hais li cas ntxiv thiab? Ces nws thiaj li qhia qhia ntau tsav ntau yam rau kuv. Ces kuv tias yog li ntawd tej zaum ntshe koj tham neeg yuam kev lawm, koj nrhiav lwm tus tham los yeej tau. Vim hais tias peb ib leeg nyob ib qho kuv yeej tham tiag, tab sis tej zaum koj xav tias kuv dag xwb. Tej zaum kuv yog neeg ntxias noj ntxias haus ntxias dag xwb, tab sis hauv kuv lub siab kuv tham tiag tiag. Peb lub neej txom nyem tiag tiag li. Kuv xav tias yog ib hnub twg koj los txog, yog koj kam yuav kuv ces kuv yeej kam yuav koj thiab. Kuv lub neej txom nyem txaus lawm. Ces kuv tus Hmoob ntawm no nws kuj ntxias ntxias kuv thiab nws kuj hais tias ua li ntawd. Ces kuv xav ib ntus seb kuv puas xav tham lawm. Vim hais tias muaj coob leej coob tus lawv tham los lawv tib co txawj txawj dag xwb ces tsam kuv dag ib yam lawv thiab. Ces peb tus phauj no nws hais tias kom tham nws, nws thiaj yog ib tug neeg zoo. Lawv yog ib yim neej uas tsis qia dub, ib yim neej uas zoo coj rau sawv daws tus twg tus nyiam. Ces kuv tus Hmoob Amelikas no txawm pauv siab los mus tham peb tus phauj ntawd lawm. Ces thaum no kuv tsis muaj Hmoob Amelikas tham lawm, kuv txawm cia rov qab los nyob ib yam li yav tag los uas kuv ib txwm nyob. Kuv txawm rov qab los mus xawb pob kws muag, rov qab los mus nrhiav nra, es de tej niag taum tej nplej uas yog cog rau hauv tej hav pob kws coj los mus yos muag, thiab mus yos tej niag kaus suab uas taug kwj ha coj los mus yos muag rau tom tab laj, kuv thiaj li tau nyiaj kawm ntawv xwb. Thaum no lub neej rov qab los peev dua ib yam nkaus qub. Yav tag los xav hais tias txom nyem thiab, tab sis mas tseem muaj kuv tus Hmoob Amelikas ntawm no pab kis puav los rau kuv. Ces zoo nkaus li txom nyem thiab tab sis kuj txom tsis heev. Tab sis mas zaum no ces rov qab zoo li lub neej thaum kuv me nyuam yaus es kuv rov qab ev nra tuaj muag dua lawm. Kuv twb yog ib tug hluas nkauj los ua cas kuv yuav tsis paub khwv kiag li. Kuv thiaj yog ib tug neeg ruam tshaj plaws. Los xyov yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis tshua pab kuv. Vim hais tias thaum ntawd kuv txiv hais tias kuv thiab kuv tus niam hluas wb yog ib leeg khaub ntxhais xwb. Txawm wb kawm tag wb lub neej zoo los wb yuav mus ua nyab rau nraum luag yim qhuav ces wb yuav mus zoo rau lawv xwb no ces kuv txiv tsis tshua xav pab wb heev. Tab sis mas peb yog ib yim neej zoo nkaus kuj tsis tshua txom nyem heev thiab. Tab sis mas yog ua cas wb thiaj li tuaj mus kawm ntawv wb thiaj li txom nyem ua luaj li. Wb lam kawm ntawv ib xyoos dhau ib xyoos, ib xyoos dhau ib xyoos kuj kawm tag. Thaum ntawd mas xav tias xyov yuav kawm ntawv puas tag li, tab sis mas kawm ib xyoos dhau ib xyoos tuaj ces kuj kawm ntawv tag lawm thiab. Thaum kawm ntawv tag no ces kuj tuaj mus xeem, tuaj mus xeem ces kuv kuj xav hais tias kuv nyiam es kuv xav ua ib tug ntxhais ua tub ceev xwm, ces kuv kuj tuaj mus xeem. Ces kuv tuaj mus xeem kuv kuj tau thiab, kuv tuaj mus kawm ib xyoos thiab rau lub hli kuv kuj kawm tag. Thaum no kuv xav hais tias ntuj, ntshe tsis muaj hnub kuv yuav tuaj txog qhov no li, ua cas txog hnub no kuv thiaj li tuaj tau txog qhov no. Thaum no kuv los ua hauj lwm ces mam li tau nyiaj ces kuv mam li tsis tshua txom nyem heev. Tiam sis mas peb ua hauj lwm los yog ua tub ceev xwm ntxhais ceev xwm no peb txoj kev no mas zoo nkaus tau nyiaj me me xwb ces phoj vaj txaus yuav xab npum, txaus yuav noj yuav hnav xwb, yuav kom txaus txaus muaj li cas kuj tsis txaus thiab. Tab sis mas xav hais tias kav liam, tsuav yog kheev zog lub neej thaum ub lawm. Thaum uas tseem yog neeg hias mas tus twg los tus hais tias kawm ntawv yeej tsis tau nom ua, kom txhob kawm kawm, kav tsij los ua liaj ua teb xwb. Tus twg los tus hais, tus twg los tus cem, tab sis mas txog hnub uas yus tau lawm tus twg los tus kuj zoo siab, tus twg los tus kuj hais tias hnub no tau lawm tiag thiab. Thaum ntawd xav tsis txog hais tias yuav muaj hnub no. Es kuv kuj kawm ntawv tag kuj tau hauj lwm ua, kuv tus niam hluas los kuj kawm kawm tag nws kuj mus nrhiav tau hauj lwm ua lawm thiab. Tshuav peb cov kwv coob coob kawg nkaus, Tom qab no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho mam li muab nyiaj los xa peb tej kwv no kawm ntawv. Thaum no kuj xav tau, kuj tsis tu siab thiab, kuj xav tias yog thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm muab nyiaj xa wb thiab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm luam thuam los yog nkawd txawm siv nyiaj txiag ib yam tam sim no ntshe twb muab txhawb rau peb cov hlob kawm tag lawm es ntshe cov zaus twb tsis laib kawm thiab. Tab sis mas yus twb peem los es yus twb dhau lawm ces kuj yog ib qho zoo kawg li. Qhov tseeb tiag thaum ntawd yus tseem khwv tau thiab yus tseem muaj lub tswv yim los mus nrhiav nra muag yus thiaj li tau nyiaj siv. Yog hais tias cia lawv xab maim tam sim no es lawv los mus ua li no ntshe lawv twb ho kawm ntawv tsis tag thiab. Muab xav los kuj tsis tu siab thiab. Yog lawv tsis ua npaum no rau yus tej zaum yog yus kawm ntawv puas tag puas tau hauj lwm ua, puas tau nkaum ntxoo li no thiab. Thaum ntawd mas chim chim ntshai ntshai tsam kawm ntawv tsis tag, xav hais tias lam kawm ib xyoos rau ib xyoos xwb, txog thaum kawg kawm tag kuj mam xav tau hais tias zaum no xav rov qab mus ua niam thiab txiv tsaug. Vim twb yog muaj lawv es lawv ntshai ib tsam yus tsis rau siab kawm ntawv, lawv thiaj li txhob txwm hais tias tsis pub yus kawm ntawv kom yus ho rau siab kawm ntawv thiab, ho tsis muab nyiaj rau yus thiab kom yus ho txawj khwv, es yus ho paub txoj kev txom nyem thiaj li kawm tag. Ua cas los rau cov hluas tam sim no es lawv twb tsis tshua khwv heev lawm, ua cas lawv kawm tag los lawv twb tsis tau hauj lwm ua thiab. Lawv twb tsis paub txoj kev txom nyem, tsis paub txoj kev hais tias yuav khwv li cas thiaj li tau nyiaj, twb tsis paub txob paub txhawj txog lub neej yav pem suab li. Tiam sis mas txawm li cas los tam sim no lub neej twb zoo lawm, yuav kom zoo zoo cuag li cas kuj tsis zoo thiab, tab sis mas zoo li theem ntaiv uas yus twb nce tau mus ib ob theem lawm. Thiab tsis tag li ntawd los yus txaus siab rau yam uas yus ua tau. Es zoo siab ntau ib tsoom tub ntxhais hluas, yog nej muaj txoj kev txom nyem txoj kev zoo ib yam kuv thiab maj mam peem, muaj ib hnub twg yeej yuav dhau xwb. Es zoo siab ntau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej tseem nrog kuv mloog tus phauj zaj neej neeg ua tes.